Umseki we-Ndoni ugqirha Nomcebo Mthembu uthi iNdoni nesisombululo kwingxaki yezimilo nokugcinwa kwamasiko nezithethe kwizizwe zonke zoMzantsi Afrika. Ukuthethe oku kumnyhadala weNdoni eThekwini. Molweni Mzantsi Afrika luxelayo nguMiss Indoni ekhashana South Africa ikwanguye noMiss Ubuntu SA. USmangele Kitana ugqwesile kukhuphiswano lwenkcubeko nokuzingca ngamasiko nemveli iNdoni. Ubhengezwe kumagqibela kankqoyi omnyhadala owaphehlelelwa eLimpopo ze waqukunjelwa eDurban ICC. Ndibonga kakhulu kumaphondo onke nakuMzantsi Afrika ngundixhasa kule ndlela yami iNdoni ikakhulukazi abantwana abavotileyo nabo bonke abo bandixhasileyo ndithembisa ke abantu abakwethu uba esithaba sokuba nguMiss Indoni ekhashana South Africa ndiziphatha ngesidima nangenhlonipho ndithi yankosi. Undlunkulu wesizwe samampondo uNobandla unelunda ngempumelelo kaSmangele Kitana. Smangele mntanami, Thixo sikhulisele wena sigcinele wena nabanye abantwana abafunde kuwe. Utsho ngalo mazwi uNdlunkulu uthi mntaka Kitana kwakunye nabazali bakho sibulela kakhulu ngento enithena yenza niyenzela isizwe samampondo. Umgqatso wesizwe samaXhosa uzityanda igila. Ndivuya kakhulu bekanti ndibenethuba lokuba ndiyinxalenye kaIndoni Miss Cultural South Africa wenyaka ka-2022 kuba ndithe ndafumana iqondo lokuba ndiqaqambise inkcubeko yam yobuXhosa kwiintlanga ngeentlanga. Umseki weIndoni My Pride My Heritage ugqirha Nomcebo Mthembu uthi iNdoni ixhonxa amantombazana namakhwenkwe elilizwe kwimfundo nakwizakhono zokumelana nenzingo eziswantsulisa elilizwe. Silompendulo ethi thina ezindoni sizoyisiza intsha siyibumbe sisebenzisane nayo ukuthi ibe abantu abaqotho bakusasa. Amaqobo namaqobokazana ngalale ndleleni kunyembelekile kwiindaba ze-SABC ndinguJoe Manciya.